Ikarua ni vola i Samuela, wase e 6. A sa vakasoqoni ira vata tale ko Tevita na tamata digitaki kece ga, e le tolu na oba mai vei ira na Isireli. A sa ia ko Tevita kei ira kece ga na tamata era sa tiko vata kaya, ka lako yani mai Peali e Juta, ka me kauta cake mai kea na kato ni Kalou, sa vakayacani ena yaca i Jiova ni lewe vuqa, o koya sa tiko ena tadrua ni jerupi. A ra sa vakavodoka na kato ni Kalou ki na dua na qiqi yaya vou. A ra sa kauta mai na vale i Apinatapi mai Kipea. A sa tubera na qiqi ni yaya vou ko Usa kei Eio, o irau na luve i Apinatapi. A ra sa kauta mai na vale i Apinatapi mai Kipea. A ra sa lako vata kei na kato ni Kalou. A sa liutaka na kato ko Eio. Ia era sa qiriqiri ena mata i Jiova ko Tevita kei ira kece ga na mataqali i Isireli, ena ka ni meke kece ga sa caka ena kaudamanu, io, ena api, kei na soliteri, kei na tibereli, kei na sibali, kei na kasitaneti. Ia ni ra sa yaco ki na rara ni samusila nei Nakoni, sa dodoka na ligana ki na kato ni Kalou ko Usa ka taura, ni ra sa tarabe na pulumakau. A sa waqa na cudru i Jiova vei Usa, a sa yaviti koya mai kea na Kalou ena vuku ni nona cala. A sa mate mai kea ko koya voleka ki na kato ni Kalou. A sa rarawa ko Tevita ni sa yaviti Usa ko Jiova. A sa vakayacana na tikina koya ko Peresi Usa, ka yacova na siga oqo. A sa rere vei Jiova ko Tevita ena siga koya, ka kaya, Ena kau vakacava mai vei au na kato i Jiova? A sa sega ni via kauta vua ko Tevita na kato i Jiova ki na koro i Tevita. A sa kauta vakatikitiki ko Tevita ki na vale i Opeti Itomi na kai Kaca. A sa tiko na kato i Jiova ena vale i Opeti Itomi na kai Kaca ka vula tolu. A sa vakalougatataki Opeti Itomi ko Jiova kei iratou kece ga na nona lewe ni vale. A sa tukuni vei Tevita na tui, ka vaka, Sa vakalougatataka ko Jiova na vale i Opeti Itomi kei na nona ka kece ga ena vuku ni kato ni Kalou. A sa lako ko Tevita ka kauta cake ena marau na kato ni Kalou mai na vale i Opeti Itomi ki na koro i Tevita. Ia ni ra sa lako tu ka kalawa vakaono ko ira ka colata na kato i Jiova, sa cabora e dua na pulumakau ka dua na manumanu uro ko koya. A sa tabalaka na meke ko Tevita ena mata i Jiova, a sa vauca vua ko Tevita e dua na efoti lineni. A sa kauta cake na kato i Jiova ko Tevita kei na mataqali kece i Isireli ena kaila kei na uvu davui. Ia ni sa yaco ki na koro i Tevita na kato i Jiova, sa vakarairai ko Maikali na luve i Saula mai na katuba, ka kunei Tevita na tui ni sa ladelade ka meke tiko ena mata i Jiova, a sa beci koya e lomana. A sa kauta na kato i Jiova ka tauca ena kena tikina e loma ni valelaca, ka birika ko Tevita me tu kina. A sa vakacabora ko Tevita eso na isoro kama ka so na isoro ni veivinakati ena mata i Jiova. Ia ni sa vakacabora oti ko Tevita na isoro kama kei na isoro ni veivinakati, sa vosa vakalougatataki ira na tamata ko koya ena yaca i Jiova ni lewe vuqa. A sa vota vei ira kece ga na tamata, io, vei ira na lewe vuqa kece ga na Isireli, na tagane kei na yalewa, ki na tamata yadua, e dua na ibuli madrai kei na tiki ni lewe ni manumanu, ka dua na keke vua ni lolo. A ra sa lako yani na lewe vuqa na tamata yadua ki na nona vale. A sa lesu ko Tevita me vosa vakalougatataki ira na nona lewe ni vale. A sa curu yani ko Maikali na luve i Saula me tavaki Tevita. A sa kaya, Sa lagilagi na tui Isireli edaidai ne, o koya ka luvata na nona isulu e matana na vada ni nona tamata, me vaka na sa luvata votu na nona isulu e dua vei ira na tamata lialia. A sa kaya vei Maikali ko Tevita, Ena mata i Jiova ga, o koya ka digitaki au, ka biuti tamamu kei na nona lewe ni vale kece ga, ka lesi au meu turaga vei ira na nona tamata ko Jiova, io, vei ira na Isireli. O koya oqo kau na reki kina ena mata i Jiova. Ia kau na beci au vakalevu cake, kau na vakamalumalumutaki au sara. Ia ko ira na vada ko sa vosa kina, era na vakarokorokotaki au tiko. A sa sega kina ni vakaluveni ko Maikali na luve i Saula ka yacova na siga e mate kina. Wase 7. Ia ni sa mai tiko na tui e na nona vale, a sa solia vua ko Jiova me vakacegu mai vei ira kece ga na nona meca era tiko volita. Sa kaya na tui vei Necani na parofita, Mo raica mada, oi au ka'u sa tiko e na vale sitari, ia na kato ni Kalou sa tiko e loma ni vale laca. A sa kaya vua na tui ko Necani, A ka kece ga sa tu e lomamuni, mo ni laki cakava, ni sa tiko vata kei kemuni ko Jiova. Ia e na bogi koya sa lako mai na vosa i Jiova vei Necani, ka kaya, Mo laki kaya vua na noqu tamata ko Tevita, Sa vosa vakaoqo ko Jiova, O iko beka ko na tara e dua na noqu vale me'u tiko kina, ni'u sa sega ni tiko e na dua na vale mai na siga ka'u a kauti ira cake kina na Isireli mai Ijipita, ka yacova na siga edaidai. Ia ka'u a lako voli ga e na vale laca kei na vale vakacevaceva. E na tikina kece ga ka'u a lako voli kina kei ira kece ga na Isireli, ka'u a vosataka li e dua na vosa vua e dua vei ira na veimataqali Isireli, o ira ka'u a vakarota me lewai ira na noqu tamata na Isireli, ka vaka, A cava dou sa sega kina ni tara e dua na vale sitari me noqu? Ia mo vosa kina vakaoqo vua na noqu tamata ko Tevita, Sa vosa vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Au a kauti iko mai na bai ni sipi, ni ko a muria na sipi, mo turaga vei ira na noqu tamata na Isireli. Ia ka'u a tiko vata kei iko e na vanua kece ga ko a lako kina. Ia ka'u a muduka tani na nomu meca kece ga. Ia ka'u na vakarogoya na yacamu me vaka na yacadra na tamata rogo e vuravura. Ka'u na lesia e dua na tikina vei ira na noqu tamata na Isireli, ka vakataudeitaki ira me ra tiko e na nodra tikina dina ka sega ni yavala tale, ka me kakua ni vakamalumalumutaki ira tale ko ira na tamata ca me vaka e liu, me vaka mai na siga ka'u a lesi ira kina e so na turaga ni lewa me lewai ira na noqu tamata na Isireli. Ia ka'u a vakacegui iko mai na nomu meca kece ga. A sa tukuna vei iko ko Jiova, ni na vakatuburi iko ko Jiova mo qase ni dua na mataqali. Ni sa oti na nomu gauna, ka ko sa moce vata kei ira na nomu qase, ka'u na vakataudeitaka na nomu kawa, o koya ka lako mai yagomu, ia ka'u na vakataudeitaka na nona matanitu. O koya ga ena tara na vale ki na yacaqu. Ia ka'u na vakataudeitaka na itikotiko ni nona matanitu ka tawamudu. Au na tamana ko i au, ia ena luvequ ko koya. Kevaka sa kitaka na ka ca ko koya, ka'u na cudruvi koya me vaka sa dau cudruvi ko ira na tamata, kei na ka era sa dau yaviti kina ko ira na luve ni tamata. Ia na noqu loloma ena sega ni kau tani mai vua, me vaka ka'u a kauta tani mai vei Saula, o koya ka'u a vakasivoya e matamu. Ia na nomu mataqali kei na nomu matanitu ena vakataudeitaki e matamu, ka sega ni oti. Ena vakataudeitaki ka tawamudu na nomu itikotiko vakaturaga. Sa vosa vei Tevita ko Necani me vaka na vosa kece ga oqo, kei na raivotu kece ga oqo. A sa lako ko Tevita na tui ka tiko ena mata i Jiova, a sa kaya, O cei ko i au, kemuni na Turaga ko Jiova? Ka cava na noqu mataqali, ko ni sa kauti au mai kina ka yacova na gauna oqo? Ia sa ka lailai tale ga oqo na matamuni. Kemuni na Turaga ko Jiova, ni kemuni sa vosataka tale ga na noqu mataqali, na nomuni tamata, ena gauna sa bera sara ni yaco. Kemuni na Turaga ko Jiova, sa dau vakaoqo li na nodra ivalavala na tamata? Ia ka cava tale me kaya vei kemuni ko Tevita, ni kemuni sa kila ko i kemuni na nomuni tamata Turaga Jiova? Ena vuku ni nomuni vosa, ka me vaka na lomamuni, ko ni sa cakava na ka levu kece ga oqo, ka vakatakila vei au na nomuni tamata. O koya sa levu kina ko i kemuni Jiova na Kalou, ni sa sega e dua e tautauvata kei kemuni, ka sa sega na Kalou, ko i kemuni duadua ga, me vaka na ka kece ga keimami sa rogoca ena daliga i keimami. Ia sa dua li na matanitu e vuravura me tautauvata kei ira na nomuni tamata na Isireli, o ira ka lako kina na Kalou me volia me ra nona tamata, me vakarogoya tale ga na yacana, ka cakava vei kemuni na ka levu kei na ka rerevaki, e na vuku ni nomuni vanua e na matadra na nomuni tamata, o ira ko ni a volia me nomuni mai Ijipita, mai na veimatanitu kei na nodra kalou. Ia ko ni sa vakataudeitaki ira vei kemuni na nomuni tamata na Isireli, me ra nomuni tamata ka tawamudu. Ia ko i kemuni Jiova, ko ni sa yaco me nodra Kalou. Ia oqo, kemuni Jiova na Kalou, na vosa ko ni a vosataka e na vuku ni nomuni tamata kei na vuku ni nona mataqali, mo ni vakataudeitaka mada ka tawamudu, ka kitaka me vaka ko ni a kaya. Ia me vakalevulevui na yacamuni ka tawamudu, ka vaka, Ko Jiova ni lewe vuqa sa nodra Kalou na Isireli. Ia me vakataudeitaki e matamuni na mataqali i Tevita na nomuni tamata. Ia ko i kemuni Jiova ni lewe vuqa, na nodra Kalou na Isireli, ko ni sa vakatakila vua na nomuni tamata, ka vaka, Au na vakatuburi iko mo qase ni dua na mataqali, o koya sa doudou kina na yaloqu na nomuni tamata, me'u masu vei kemuni e na masumasu oqo. Ia oqo na Turaga Jiova, ko i kemuni na Kalou, a sa dina na nomuni vosa, ka ko ni sa yalataka na ka vinaka oqo vei au na nomuni tamata. Ia oqo, me sa yalomuni mo ni vakalougatataka na mataqali ni nomuni tamata, me tu ga e matamuni ka tawamudu. Ni kemuni sa vosataka na Turaga ko Jiova, ia me kalougata ka tawamudu mai vei kemuni na mataqali ni nomuni tamata. Wase 8. Sa oti na ka oqo, sa qai yaviti ira na kai Filisitia ko Tevita, ka vakamalumalumutaki ira. A sa tauri Mecekiama vakaukauwa ko Tevita mai vei ira na kai Filisitia. A sa mokuti ira na Moapi, a sa vakaroti ira e na wa ni vakarau, ka vakadavori ira ki na qele. A sa vakaroti ira e na wa ni vakarau e rua na ivakarau me vakamatei, ka dua na ivakarau taucoko me vakabulai. A ra sa qai qali vei Tevita ko ira na kai Moapi, ka dau soli vakacavacava vua. A sa yavita ko Tevita na luve i Riopi, ko Eta Teseri na tui Sopa, ni sa lako ko koya me taura tale na nona lewa mai na uciwai ko Iuferetisi. A sa rawata mai vei koya ko Tevita e le 1700 na tamata sa vodo ose, ka le rua na oba na tamata era taubale. A sa tava na tularua ni ose ni qiqi ni valu kece ga ko Tevita, ia sa maroroya ga mai vei ira na ose me rauta e 100 na qiqi ni valu. Ka ni ra sa lako mai na kai Siria mai Tamasiko me vukei Eta Teseri na tui Sopa, sa mokuta ko Tevita e le rua na oba ka 2000 na tamata vei ira na kai Siria. Sa qai lesia ko Tevita na mataivalu e vakatawa e Siria mai Tamasiko. A ra sa qai qali vei Tevita ko ira na kai Siria, ka dau soli vakacavacava vua. A sa vakabulai Tevita ko Jiova e na vanua kece ga ka lako kina. A sa taura ko Tevita na veisasabai koula sa nodra na tamata i Eta Teseri, ka kauta ki Jerusalemi. A sa taura ko Tevita na tui e dua na ka levu sara na parasa, mai Peta kei Perocae, e rau sa koro i Eta Teseri. Ni sa rogoca ko Tou na tui Emaci ni sa mokuta ko Tevita na ivalu taucoko i Eta Teseri, sa qai talai Jorami na luve i Tou vei Tevita na tui, me veikidavaki kaya, ka vosa vakalougatataki koya ni sa ia na ivalu kei Eta Teseri, ka mokuti koya ni sa veivala oti kei Eta Teseri ko Tou. A sa kauta vata kaya ko Jorami na iyaya siliva kei na iyaya koula kei na iyaya parasa. Koya tale ga sa vakacabora vei Jiova ko Tevita na tui, ka sa vakacabora tale ga na siliva kei na koula ka rawata ko koya mai na veimatanitu kece ga sa vakamalumalumutaka, io mai Siria kei Moapi, kei ira na luve i Amoni, kei ira na kai Filisitia, kei ira na Amelekaiti, kei na itoki ni valu mai vua na luve i Riopi ko Eta Teseri na tui Sopa. A sa rogo levu na yaca i Tevita, ni sa tale mai na nona mokuti ira na kai Siria e lewe 18,000 mai na buca ni masima. A sa lesia ko koya na veimataivalu ivakatawa ki Itomi, io, ki Itomi taucoko, a ra sa qai tauri kece ga ko ira na kai Itomi me ra qali vei Tevita. A sa vakabulai Tevita ko Jiova e na vanua kece ga sa lako kina. A sa nodra tui na Isireli kece ga ko Tevita. A sa kitaka na lewa dodonu ko Tevita vei ira kece ga na nona tamata. A sa lewai ira na ivalu ko Joapi na luve i Seruaia. A sa dau vola na ka ni matanitu ko Jiosafati na luve i Eailute. Ia e rau sa bete ko Setoki na luve i Eitupi, kei Eimeleki na luve i Epaiaca. A sa vunivola ko Saraia. A sa turaga vei ira na Kereci kei na Pileci ko Penaia na luve i Jioata. A ra sa turaga ko iratou na luve i Tevita. Wase 9. A sa kaya ko Tevita, sa vo tiko li e dua e mataqali i Saula meu caka vinaka vua e na vuku i Jonacani, se segai? A sa dua na tamata e na mataqali i Saula, na yacana o Sipa. A sa kacivi ko koya vei Tevita. A sa tarogi koya na tui, o iko ko Sipa, se segai? A sa kaya ko koya, koi au saka ga na nomuni tamata. A sa kaya na tui, sa sega li ni vo tiko e dua na tamata e na mataqali i Saula meu caka vinaka vua e na vuku ni Kalou, se segai? A sa kaya vua na tui ko Sipa, sa bula tiko ra luve i Jonacani. A sa lokiloki na yavana. A sa kaya vua ko koya na tui, sa i vei ko koya? A sa kaya vua na tui ko Sipa, raica, sa tiko e na vale i Mekiri na luve i Amieli mai Lotipari. A sa talaki ko Tevita na tui, ka kauti koya mai na vale i Mekiri na luve i Amieli mai Lotipari. A sa lako mai vei Tevita ko Mefiposece na luve i Jonacani na luve i Saula. A sa cuva sara ki na qele ka vakarokoroko. A sa kaya ko Tevita, i Mefiposece. A sa kaya ko koya, koi au saka na nomuni tamata. A sa kaya vua ko Tevita, mo kakua ni rere, niu sa caka vinaka vakaidina vei iko e na vuku i Jonacani na tamamu. Ia kau na vakasuka vei iko na vanua kece ga ka nei Saula na nomu qase. Ia ko iko ko na kana tiko ga mai na noqu tepeli. A sa vakarokoroko ko koya ka kaya, a cava na nomuni tamata mo ni golevi au kina na koli mate? A sa kacivi Sipa na tamata i Saula ko koya na tui ka kaya vua, au sa solia vua na luvena na nomu turaga na ka kece ga ka nei Saula kei ira kece ga na nona mataqali. Ia ko iko kei ira na luvemu kei ira na nomu tamata dou wereca na qele vei koya, ia mo kauta mai na kakana me kena na luve ni nomu turaga. Ia ena kana tiko ga mai na noqu tepeli ko Mefiposece na luvena na nomu turaga. Ia ko Sipa sa le 15 na luvena tagane, ka le 20 na nona tamata. A sa kaya vua na tui ko Sipa, ena cakava na nomuni tamata me vaka na ka kece ga sa vakarota koi kemuni na noqu turaga na tui. A sa kaya na tui, ena kana e na noqu tepeli ko Mefiposece me vaka e dua vei ira na luve ni tui. A sa dua na luve i Mefiposece na gone tagane, a yacana ko Maika. Ia ko ira kece ga ka tiko e na vale i Sipa era sa dau qaravi Mefiposece. A sa tiko mai Jerusalemi ko Mefiposece, a sa kana tiko ga mai na tepeli ni tui, ia sa lokiloki na yavana ruarua. Wase 10. Sa oti na ka oqo sa qai mate na nodra tui na luve i Amoni. A sa tui ko Anuni na luvena me kena isosomi. A sa kaya ko Tevita, au na caka vinaka vei Anuni na luve i Neasi, me vaka ka caka vinaka vei au ko tamana. A sa talai ira kina na nona tamata ko Tevita me vakacegui koya e na vuku ni tamana. A ra sa lako na italaki i Tevita ki na nodra vanua na luve i Amoni. A ra sa kaya ko ira na nodra turaga na luve i Amoni vei Anuni na nodra turaga, o sa nanuma beka ni sa dokai tamamu ko Tevita, sa tala kina e so me ra mai vakacegui iko? Sa sega beka ni talai ira na nona tamata vei iko ko Tevita me a mata na koro ka raica vakavinaka ka me vukica? A sa tauri ira na tamata i Tevita ko Anuni, ka tasia tabakidua na kumidra, ka kotiva vakalekaleka na nodra isulu, io, ki rubudra, ka talai ira yani. A sa tukuni vei Tevita, a sa talaki ko koya me tavaki ira, ni ra sa madua vakalevu ko ira na tamata. A sa kaya na tui, dou tiko mai Jeriko, me tubu mada na kumimudou, dou qai lako tale mai. A ra sa raica na luve i Amoni ni ra sa velavela vei Tevita. A ra sa talaki na luve i Amoni, ka voli ira na kai Siria mai Peci-riopi, kei na kai Siria mai Sopa, e le rua na oba na tamata sa taubale, kei na 1000 na tamata mai vua na tui Meeka, ka le 12000 na tamata mai Isitopi. A sa rogoca ko Tevita, a sa talai Joapi kei ira na mataivalu qaqa kece ga. A ra sa curu yani ko ira na luve i Amoni, ka tu vei ira na mataivalu mai na icurucuru ni matamata ni koro. Ia era sa tiko vakataki ira e na were ko ira na kai Siria mai Sopa, kei Riopi, kei Isitopi, kei Meeka. Ia ni sa raica ko Joapi ni ra sa donui koya e dua na mataivalu, ka tiko ki dakuna e dua tale, sa digitaka ko koya mai vei ira na tamata digitaki kece ga ni Isireli, ka tu vei ira me ra donui ira na kai Siria. Ka soli ira na tamata sa vo vei Apisai na tacina, me tu vei ira me ra donui ira na luve i Amoni. A sa kaya ko koya, Kevaka sa gumatua vei au ko ira na kai Siria, mo qai mai vukei au. Ia kevaka sa gumatua vei iko ko ira na luve i Amoni, kau na laki vukei iko. Mo kaukauwa ga, ia me daru gumatua e na vukudra na noda tamata, kei na veikoro ni noda Kalou. Ia me cakava ko Jiova na ka e vinaka vua. Ia sa toro yani ko Joapi kei ira na tamata era sa tiko vata kaya, me ra vala kei ira na kai Siria, a ra sa dro tani mai vua. Ia ni ra sa raica ko ira na luve i Amoni era sa dro na kai Siria, era sa qai dro tani tale ga mai vei Apisai, a ra sa laki curu ki na koro. A sa lesu mai ko Joapi mai vei ira na luve i Amoni, ka lako ki Jerusalemi. Ia ni ra sa raica na kai Siria ni ra sa moku e matadra na Isireli, era sa soqoni vata. A sa talaki ko Eta Reseri, ka kauti ira mai na kai Siria era tiko mai na tai kadua ni uciwai. A ra sa lako mai ki Elami, a sa liutaki ira ko Sopaki na kapiteni ni valu i Eta Reseri. A sa tukuni vei Tevita, a sa vakasoqoni ira vata na Isireli kece ga ko koya, ka lako yani ki tai kadua ni Joritani, ka yaco ki Elami. A ra sa tuva na ivalu vei Tevita ko ira na kai Siria, a ra sa veivala kaya. A ra sa dro tani ko ira na kai Siria mai vei ira na Isireli. A sa vakamatea ko Tevita e le 700 na lewe ni nodra qiqi ni valu na kai Siria, kei na tamata sa vodo ose e le 40,000. A sa mokuti Sopaki na kapiteni ni nodra ivalu, a sa mate mai kea ko koya. Ia ni ra sa raica ko ira na tui kece ga era qaravi Eta Reseri, ni ra sa moku e matadra na Isireli, era sa veisorosorovi kei ira na Isireli ka qaravi ira. A ra sa rere na kai Siria ni vukei ira tale na luve i Amoni. Emeni. Emeni.